Есышықәса амшцәгьақәа раан Аԥсны егьырҭ араионқәа рҟнеиԥш, Гәылрыԥшь араион иалсу аӡиасқәеи акәарақәеи рӡыршьҭрақәа ирҭыҵны анхаҩцәа имаҷымкәа аԥхасҭа рырҭон, рыҩнқәа ирыҩналон, рырахә-рышәахә агон. Сынтәатәи ашықәс иалагеижьҭеи араион аҟны акәарақәа рӡыршьҭрақәа рыцқьаразы аусурақәа цон. Раԥхьа Гәылрыԥшь араион абиуџьет ахархәарала арҭ аусурақәа нарыгӡап ҳәа рҽазыршәеит, аха рымч ақәымхеит. Ари азҵаара аӡбараҿы ацхыраара риҭеит аҳәынҭқарра ахада. Кәадры ахыҵра уи нас 10 шықәса рахь знык ихыҵуеит, аԥсабара нас аԥырхага ауаа ирынаҭоит, аха еиҳарак абарҭ аӡхәыҷқәа шықәсык ҩынтә-хынтә ихымҵыр ауӡомызт. Харџь иҟаҵо даараӡа имаҷӡам. Абри ҳара ҳбиуџьет хәыҷык инахыҳәҳәо аҟынӡа аҳәынҭқарра ахада ахарџь азоуижьит. Уаанӡа Гәылрыԥшьаа Аԥсны Ахада ихьӡала ашәҟәы дәықәырҵахьан Кәыдры аӡиас ахықә арӷәӷәареи акәарақәа ааба рыцқьареи рзы имҩаԥгаз аусурақәа инарымаданы. Ашәҟәы рнапы анырҵеит 500-ҩык анхацәа инареиҳаны. Беслан Барцыц Гәылрыԥшь араион анапхгара ицны даҭааны игәеиҭеит акәарақәа рӡыршьҭрақәа шыдрыцқьаз. Аԥыза-министр дшааиз збаз анхаҩцәа еизеит. Дара зегьы атәыла анапхгара ҭабуп ҳәа рарҳәарц рҭахын. Урҭ лымкаала иазгәарҭон сынтәа Аԥсны аӡхыҵрақәа аныҟаз дара рҿы ари аҩыза шыҟамлаз, идрыцқьаз акәарақәа рӡыршьҭрақәа ишырҭымҵыз. Гәылацәа зегьы рҟынтә исҳәарц сылшоит, зегь ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Убри иахыҵгылаз, убри зегь ҳзыҟазҵаз. Ари даара ус дууп. Акәарақәа рӡыршьҭрақәа рыцқьаразы имҩаԥыргаз аусурақәа зегьы ирықәхарџьуп 40 миллион мааҭ инареиҳаны. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, уажәшьҭа 15-20 шықәса акәарақәа рӡыршьҭра иҭыҵып ҳәа ашәарҭара ыҟаӡам. Анхацәагьы акәара агәамҭа рмыжьуазароуп, аӡы ацара иаԥырхагамхарц азы, аха рыцҳарас иҟалаз, уажәнатә аӡыршьҭра абзазаратә гәам аҭажьра иалагахьеит. Гәылрыԥшь иалсуа акәара хәыҷы Тарнаутгьы аӡхыҵрақәа раан анхацәа ирыҵалон, убригьы аӡыршьҭра дрыцқьеит. Аха акәара иху ацҳа аӡы ицнаӡәӡәааит. Аҭагылазаашьа даара ишәарҭоуп. Беслан Барцыц анхацәа агәра диргеит ари азҵаарагьы иаарласны ишырыӡбо ала. Гәылрыԥшь араион Дранда аҳаблан иара убас ихацыркуп аӡымҩангага ҿыц ашьҭаҵаразы аусурақәа. Урҭ аусурақәа нанагӡоит аҳәынҭқарратә еилакы Аԥсны аргылара аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Адунӡара аӡы деитоуп, абыржәы изҿу аӡы, аӡымҩангага 250 ҭӡы ӡыла еиқәҳаршәоит, мызқәак раала рыҩнқәа рахь аӡқәа анеиуа абас иманшәалан ибзианы иҟалоит, ари даара ихадароу усуп анхаҩцәа рзыҳәан. Беслан Барцыц иара убас даҭааны ибеит Агәыӡера ҿыц еиҭашьақәыргыло ахәыҷбаҳча. Ари ахыбра ахархәарахь ирырҭарц акәын 2014 шықәсазы, аха усҟан афымца мҩангагақәа ахьаԥыршьуа мыруга ықәгыламызт, иара убас иҟан иӡбатәыз егьырҭ апроблемақәагьы. Арҭ азҵаарақәа рҭыԥ рықәҵаразы иаҭахын 3 миллион мааҭ инарыцны. Атәыла анапхгара иҟарҵаз ацхыраарала урҭ азҵаарақәа зегьы ӡбан, мызкы иалагӡан ижәбо ахыбра ахәыҷқәа аднакылоит. Абра ишәыгыз аԥарақәа ыҟан, абри афымцамч ала аиқәыршәарагьы, абри зегьы аԥара азоуҳажьхьеит, ижәдыруеит, абра аусқәа ирҿуп. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны аргылаҩцәа рус иахдыркәшоит. Нас сгәы иаанагоит, абра араион анапхгарагьы ҳаицәажәон, абри амза анҵәара октиабр инахымгаӡакәан абри аартра ҳгәы иҭоуп. Ари аҩыза ахәыҷбаҳча араион иазыԥшуижьҭеи акрааҵуан. Иара ҟаҵоуп иахьатәи аамҭа аҭахрақәа инарықәыршәаны. Араҟа ахәыҷқәа ишақәнагоу аныҟәгара роуртә еиԥш алшарақәа зегьы рзаԥҵоуп. Рыԥсы ахьыршьо ауада, акрыфарҭа, ахьыхәмаруа ауада уҳәа, зегьы улаԥш адхалартә еиԥш иҟоуп. Ара иара убас иқәыргылоуп авидеохылаԥшыгақәа. Ахәыҷбаҳча иаднакылоит 126-ҩык ахәыҷқәа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц Гәылрыԥшь араион аҿы иусутә ныҟәара аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит аусурақәа зегьы хаҭабзиара ҳаракыла ишымҩаԥго. Ҳәарада, есышықәса усқәак мҩаԥыргон, аха абас амҽхак рҭбааны аусқәа амҩаԥгара алшахаӡомызт, избанзар ахарџь рацәаны иаҭахын абри азҵаара. Ақыҭауаа изныкымкәа, ҩынтәымкәа араион иқәынхо коллективла арзаҳалқәа ҩны администрациа иадҵааланы, нас администрациа адепутатцәа зегьы аҳәынҭқарра ахада ишҟа абас аҳәара ҟарҵан, аҳәынҭқарра ахада абри аус дахаҵгыланы, адҵаны иҳадиҵеит аԥара азоужьра, абри аусқәа реиҿкаара. Абри аихшьала ҟаҳҵозар, иаҳҳәар алшоит, абра ишырҳәо еиԥш, ақыҭауаа анхаҩцәа зегьы 10-15 шықәса ари апроблема ҟамлакәа ықәнахит, абри имҩаԥгаз аусқәа зегьы. Уи адагьы иаҳбеит ибзианы, абра апроблема дуны иҳаман араион аҿы, нас уи Аԥсны араионқәа зегьы иахьрыҵанакуагьы проблемас иҳамоу ахәыҷбаҳча аҿы аҭыԥқәа азымхара. Иахьа аус зуа ахәыҷбаҳчагьы аҭагылазаашьа бзиаӡаны издыруеит, уаагьы иҟаҵатәу аусқәа рацәоуп, абри анааҳартлак аамышьҭахь ара дара ахәыҷқәа рааӡара аус ԥырхагам аиуратә, иара уа блокла еихшаны, аблок аҿы аусқәа рылагаратә алшара ҳауратә иҟалоит абри ашықәс иалагӡаны. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, Гәылрыԥшь араион даара аԥеиԥш ду змоу раионуп. Аԥсшьаҩцәа бзиа ирбо, изҭаауа ҭыԥуп. Ақыҭанхамҩа аусхк аҟны аԥхьа игылоу араионқәа ируакуп. Аԥхьаҟагьы аҳәынҭқарра ахадара иалшо ала араион ацхыраара азыҟанаҵалоит. Ирина Арышԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.